Bueno, ko árape ñañembyaty ko Ateneo de Lengua y Cultura Guaraníme ikatu hag̃uáicha jajapo peteĩ jehechakuaa ko'ápe mbo'ehára Adriano Centurión ha hendive oúvape. Jaikuaaháicha 19 de abril, Día del Indígena Americano, ha ha'ekuéra tuichaháicha oúkuri Paraguaýpe ohendukávo hemiandu, ohendukávo hembipota ha peteĩ mba'e Ateneo rérape ha'ekuaa nde mbo'ehára Adriano orembovy'aitereíva, roikuaa nde reimeha ko'ág̃a como candidato a diputado por el departamento de Ka'asapa. Ha hi'ãiteva'erã peichahágui umi ñanderecháva, ñanerendúva, imandu'ami nderehe ág̃a pe domingo 22 ha ág̃a oiporavóta jave ta imandu'a nderehe ha toiporavo nde rérape. Ha péicha avei oikóta peteĩ mba'e ndoikóiva gueteri ñane retãme. Ha oikóramo péa jaguerekóta peteĩ autoridad nacional, peteĩ diputado ha'éva guaraniete, ha'éva peteĩ guyra guarani, ha ha'éva peteĩ mbo'ehára, ha'éva peteĩ karai katupyry. Ha pe Ateneo-pe roiméva roikuaa porã nde rapykuere, ndaha'éi ko'ág̃a nde reiméva ko'ápe nde reju jepéma, ko'ápe nemoirũ nde rogaygua, oĩ ne pehẽnguekuéra oúva nendive, oĩ mitã, oĩ kuña, ha ha'ekuéra ojerovia avei nderehe ore rojeroviaháicha. Así es que nosotros le queremos dar la bienvenida a, en este día tan especial a nuestro querido amigo profesor Adriano Centurión y desearle toda clase de éxito. Ág̃a oikóvo pe jeporavo, pe mba'e tuichavéva ikatu ojehu jehupyty avei nendie, ñane irũ avei katupyry ha'éva Jerónimo Ayala, senador nacional, ha María, ajépa, Romero ikatu hag̃uáicha mbohapyvépe pejeporavo ág̃a. Jerónimo Ayala, senador, Adriano Centurión, diputado, ha María Romero, Parlasuriana. Ha mbohapyve oĩ hikuái ko'ág̃a ha ha'ehaguéicha tuichaite mba'éta peichahágui peẽ pejeporavóramo. Bienvenido profesor, ha ko'ág̃a rohendusemi ne ñe'ẽ ko 19 de abril rehegua ha upéi emombe'umi mba'épa nde rejapose oiko sapy'áramo nde diputado nacional. Ndeha ko'ág̃a. Muy buenas tardes la ñane renduharakuéra, ñande rechaharakuéra upéicha avei iñimportante kóa ko ára ha'éna 19 de abril oñepyrũmandu'ava'erã Día de los Indígenas Americanos. Péva ha'e peteĩ mandu'apy jagueraháva tenonde gotyo iporã hag̃uáicha ñanemandu'a avei tapichakuéra oĩva heta hendápe, heta tendápe, heta tetãre avei oĩ pueblo guarani, pueblo originario como Brasil, Argentina, Uruguay, Bolivia y en el mundo. Iñimportante ko árape jajerure Tupã Ñandejárape ikatu hag̃uáicha ha'e avei opermiti ñandéve ko yvy ape ári ñande ikatutaha jaiko opa ára ha upéichante heta mba'e porã ikatuhágui jajapo jahechauka como pueblo originario de América. Y bueno, aparte de eso, iñimportante avei la ñanemandu'ávo ko ha'éva Día de los Indígenas, upéicha avei jaguereko 19 de abril ha'éna peteĩ día especial ko tetã Paraguáipe g̃uarã ha'e rupi hína peteĩ 19 etnia ñaimeháicha ko tetã Paraguáipe. Upéva rupive oñefunda peteĩ movimiento indígena plurinacional del país ikatu hag̃uáicha jareko espacio del movimiento indígena plurinacional ojeheróva gracias al Estado paraguayo y gobierno nacional. Avei upéicha jaagradece avei la justicia electoral omba'apóva tapichakuéra marangatu opermiti haguére ikatuha pe movimiento indígena plurinacional oñerreconoce por ha'e rupi hína justicia electoral mante orreconoce va'erã umívape g̃uarã ñande aguyje avei opermiti haguére espacio ikatuha avei indígena indígena'ỹva oñe oipuru como una herramienta, nueva herramienta oñeforma oñefunda va'ekue de 2014 ha oñerreconoce 2017, 2018 ikatúma hag̃ua oñecandidata indígena por movimiento indígena plurinacional y no solamente espacio para indígenas, sino ha'éina espacio para el pueblo paraguayo, ikatuháre indígena ha indígena'ỹva oñekandidata péva pe movimiento ári. Upéicha avei ñande agradecimiento ápe karai David Galeano-pe opermiti haguére ko institución ha'éva Guarani rógape roju hag̃uáicha péicha ropresenta la danza, canciones ha rogueru avei peteĩ ñe'ẽ marangatu ojeporavo va'ekue mbo'ehára háicha, temimbo'ekuéra háicha de la comunidad Ytu Tupãrenda Ka'asapa. Gracias a toda la gente oĩva péicha ñane renduharakuéra la ñande resarakuérape avei.